Para sa Bomba Radio Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa alas 11 sa aga. Balik diri sa pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Kaupad mo Bomba G sa Padios. Kag si Bomba Pauline Peliora. This time, istoryahan ay kita sa eksperyensya nga problema bambayan sa mga kalalakinhan nga nagaka-amat-amat na nipis ang buhok. Mga amo ni kung kisa mga naga-enter bala sa age, no? Nga tingin sa aban adulthood. Pero tanawon ta kay tipasi may ara pag sa yung mga early stages man di ago di baloon taman sudat kung may ara man diri nga basi pwede palang mapunggan nga pag amat-amat man diri nga paglagas diri sa buhok man sa mga kalalakihan. Kag ano ba lang mga factors ini kag basi kung may ara pag ikaw sang kondisyon nga senyales ina siya. Kaupan natin sa Bong diri sa Good Morning Philippines. Ikatatlo na to na siya makaupa di Bomba Pauline diri sa aton nga pagpangalaga di sa dermatologist Dr. Regalado. Hello Doc, welcome to the program. Kaupan mo si Bomba G sa kag si Bomba Pauline. Happy Sunday. Hi, mayong aga sa tanan. So, thank you Bomba Radio sa pag-invite liwat na mag-talk ako today regarding sa androgenetic alopecia. So, first off, I'm Dr. Regalado, a board-certified dermatologist sa Philippine Dermatological Society sa Iloilo. So, mayong aga liwat sa tanan. So, today, ma-storya ako about alopecia, no, or hair loss. So, what is hair loss bala? So, hair loss is actually, or alopecia, actually it can affect sa tanan nga parte sa may buhok, no? So, scalp, pwede eyebrows, and sa armpit, and sa private area, no? So, actually, may sari-sari nga klase sang alopecia or hair loss, no? But subong adlaw, ma-focus ako sa male pattern hair loss or female pattern hair loss, or ang ginatawag nato na androgenetic alopecia. So, what is androgenetic alopecia? So, actually, it's very common, no? So, usually, makitaan siya sa, both actually in men and women. So, ang nagkakatabo diri actually is, may pagnipis sang buhok, no? So, pattern ang tawag, no? So, male pattern or female pattern. Kaya it's because there's a pattern. Pag sa mga lalaki, it would show actually may pagnipis sa frontal aspects sang hair, kag sa may vertex, no? Meaning, ang diri sa may forehead, kag sa may tunga sang scalp, no? Whereas sa pagbabayi naman, so it would show thinning or pagnipis sang buhok sa may tunga nga aspect sang scalp. So, ang kakatabo diri is there is follicular miniaturization of the hair, no? So, there is actually a factor of the genes, no? Or there's a high predisposition pag ikaw may lahi ka mo sa family na panot or kalbo, especially kung imo nga tatay or ang lolo mo, may pagnipis ang buhok, no? Yon. So, actually, both are seen in women, but, men and women, but very common siya sa mga lalaki. And it would usually present puberty onwards, no? But very common siya sa nagaedad nga 50 years old and up. Aside to sa age, sa genes dito or genetic, ini siya, Doc, ano may mga iban pag ini siya nga factor or basta may mga underlying condition pag diri nga nag-trigger or nag-cause man diri sang hair loss? Yes, oo. So actually, may ginatawag na hormone, no, ang androgen, especially the dihydrotestosterone, no. So gina-produce na siya sa body naton, and then ang effect niya sina is naga-attach na siya sa receptor sa scalp, no, and then kung predispose ang babae or lalaki, especially pag may genetic predisposition, so ginapanipis na sang androgen ang buhok, no? Especially sa frontal and sa vertex area. And in some instances, actually, kung may underlying man nga iba na sakit, so like other illness or diseases, pwede siya mag-contribute also, no? But that's a different alopecia naman actually. But it can coexist with androgenetic alopecia. Yan. So like alopecia areata. So alopecia areata naman it's like may patche-patche nga patch na hairless patch on the scalp, no? Inaya very common ina sa mga kabataan or sa pediatric population, but can also be seen sa young adults, no? So as you can see, kung may mga bald spots on the scalp, no?
it can also be seen sa eyebrow and sa other parts ng body. Mayara naman niya telogen effluvium, so it's another type of hair loss wherein ang tao naman niya, they would notice na mas nagalagas sila, no? But wala ka masyado may makitaan na nipis nga buhok. We would note lang na mas grabe ang lagas nila after magbugtaw sa aga or after ligo or sa paghusay. Yan. Sige. Magluwas, Doc, sa imo na mention nga role of genetics, sabi kung sulundon gidyabi sa inyong pamilya, ano pa iba naton nga pwede maangot nga factors, pwede naton mabatian ba Pauline, basi stress abi siya, ano pa nagakaupaw na siya, factor man na siya, Doc? Yes, pwede man. So, stress, iba ni sakit, kung may gina-take siya nga medication, or may other concomitant siya nga iba na sakit, it can also cause hair loss, no? Yon. But for androgenetic alopecia, it's more of genetic kid actually. Yon. So actually subong though damo gani nga 20s to 30 years old na naganipis ang buhok, no? So sa mga lalaki usually manotice nila una sa may frontal aspect, no? Yan. And then iba naman diri sa may tunga nga areas ang buhok. Yan. Pero kung may surundon ka mo sa pamilya, may posibilidad man ng edok nga, makalikaw-likaw, kaya nga ikaw yung maglain abi sa inyo nga mag-utod. Yes, pwede man. And very important also na kung manotice mo na nga medyo naganipis na siya, it's really advisable to seek consultation, no? Para matap na ang recede pagid sang hairline. So, ma-startan ka mo sang proper nga medication, ma-assess ka mo sang maayo, para ma-startan ka mo sang bulong dayon. And then, para hindi siya muna agad ka upaw or kalbo. Diri sa population, diri sa aton nga pungsod, Dok, pila diri ka porsyento sa mga kalalakihan ang mostly nga may-ara or makaagom diri sang pagka amat-amat man diri pagkalagas or hair loss man diri, Doc? Okay. So, actually, sa clinic ko, I've seen, most of my patients actually are lalaki, no? So, kumbaga, kung out of 10, mga 8 out of 10 na sila dira, usually mga lalaki, gid ang may concern sa pag-recede sang buhok or pag-thin sang buhok nila. Yan. Basta ko na miss out ka lang kaina, Doc, pero how about food ko, no, Doc? Wala man sa food actually. It's not related. Wala siya labot sa imo. Yeah, oo. But syempre, balanced diet and then pag-take sang vitamins can really help na okay ang imo nga immune system para hindi ka acquire sang iban nga sakit wherein pwede siya mag-lead to hair fall or hair loss. But for this kind of alopecia bala, Doc, ano na siya, mapahagan-hagan lang, pero like for example nalagas na siya, pwede pa siya mapatubo mo siya balik? Depende sa area sang buhok kung diin siya nagalagas, no? Actually, kung diri sa may frontal, sa forehead dapit, kung wala na gid siya buhok, medyo mabudlay na gid siya patubuon, no, as compared kung diri sa tunga. So kung ganipis na siya nga daan, so you should seek consult with a board-certified dermatologist kid para malesen mo ang pag-progress ng pagnipis ng buhok. Yun. Kay it's because if wala na siya sang buhok, later on, basi you need hair transplant, nga hindi na kaya sang pampahid or ginainom nga bulok. With regards to that, Doc, how reliable man, and especially subong kay ti may-ara na sa online, makita mo na nga pwede ikaw makabakal nga pwede pang pahid, diri nga mabalik balagi layon ang buhok mo, diri matubo liwat, Doc? Yeah, oo. Actually, sa internet, no, daw kita may makitaan nga mga gina-advertise. But, syempre, kailangan gidya nga magpakonsulta ka mo sa insakto kay base lain man na ang klase nga alopecia ang may-ara. It's because kung lain nga klase sang alopecia, lain man na ang treatment. For androgenetic alopecia naman or male pattern hair loss, duwa lang gid ang FDA approved treatment for that, no? So that is pampahid kag may ginainom. 'Yon. So, ano nang mas effective dala nga treatment, Doc? Actually, mas dasig pag both or combined, na may ginapahid ka at the same time, may ginainom ka nga bulong.
But it depends man sa case ng pasyente, no? Yan. Ba't do ano kadasig, Dok, nga magtubo balik ang imong buhok? Especially sa mga edad ng 50s, no? And above. Oo. So, actually, ang treatment, makitaan mo ang effects ng bulong on the 6th month pa. So, kailangan siya sang patience or pasensya, no? And, syempre, ang compliance to the medication. But you would see the effect pa on the 4 to 6 months actually of applying or taking the medication. How important, Doc, nga for example, kung like hindi ka matubuan sang buhok sa kilikili, mamahambal iban, good thing na nagani kay wala ka gintubuan sang buhok, pero mapakonsulta ka gapon sa doktor. Yes. Sa doktor. Yes, of course. Okay. Maybe it's another type of alopecia actually, no? So, pwede siya actually mag-progress or it can affect some other parts of your body, no? Like eyebrow, and then sa private area. No, may ara na sa imo ya case sa Doc nga ganaw sa eyebrows. Get Yes, oo, yes. Damo, gid. Actually, very common siya sa mga bata, no? Yan, teen. oo. So, may ara ako ya patient na wala siya di sang eyebrow sa right side, may ara man nga wala sa sang left, or both may ara siya nga bald patch sa scalp, at the same time, wala siya sang eyebrow. Both. So kung amo na, Dok, mabalik pa siya sa eyebrows? Yeah, so far, kung ma-address mo ang cause and then kung ma-startan mo siya dahil sa treatment, yes, nagabalik man siya. For ano na siya, Doc? Boys, girls? Yes, both. Actually, boys and girls. So mostly di Doc ang naigo gid sang amo ni nga mga cases kalalakihan For age. for the alopecia areata naman niya, common siya sa mga kabataan. Both actually female and males, no? Yon. For androgenetic naman, both man, males and females, but very common among the male patients. Sige. Ang balikan tayong treatment, Doc, kay kun kay sabi mo daw wala malang, basi kay amugid man abi ni sa pamilya namon mo nagadasig kami maupaw. Pero what if dugay kaya magsiksang treatment, ano ang long term sila nga epekto ya, Doc, sa imo? Yes, so ang long term niya nga effect, syempre, makalbo ka gid totally, no? Yon. So, habang medyo may nakitaan ka ng ganipis, so, it's really advisable na magpa-consult ka na dayon para ma-startan ka sang proper treatment. And kung siguro nakitaan sa online, hindi kita magpati dayon, no? Kay damo ko actually patients na damo na agin pahid-pahid, tapos mas damo pa nga bad effects actually, no? Yan. May instances gani, Doc, nga kung sa iban nga makita nila nga do nagakalagas na or nagaamat-amat na diri nipis ang ilang buhok, gina-shave nila kay kung ma-shave or ang sa hair mo matubo siya bala dayon balik kag madabong ang buhok. Actually, that's not true, no? So, pa-consult gid. Kaya ginigid magpahid-pahid sa mga kung kay iban nga tao, they would opt to like pahid mga coconut oil, castor oil. So, wala inasang basis or evidence that can help sa hair growth, no? Yan. How about ining pag-care mo man sa imong anit, ang pag-massage, ang cleansing, anong epekto ya sa sinang hair growth or hair loss man, Doc? Ayun. For, syempre, hygiene, pag-shampoo sang buhok is very important, no? Especially pag kung oily nga ng scalp mo, you really have to shampoo your hair every day. Yan. Tapos, ang normal hair fall gali per day is 50 to 100, no? So, bisang iban nga tao nga galagas na, the more that they comb or the more nga ginahusay nila or the more nga galigo sila, mas nagalagas. So, actually, that's not true, no? So, wala siya sang relation, actually, no? Bisan kaduha ka pa maligo or kapila ka manghusay, ang mataktak nga buhok, mataktakin na siya ya. Okay. Kag aside from that, Doc, do paano man diri ba butal ma-maintain na lang ang healthy hair kumbaga para man sa aton diri nga mga tagpalamati? Yes, so sa pag-maintain sang healthy hair, so you really have to use shampoo, a good shampoo, no? Tapos ang hygiene, at the same time balance healthy diet, no?
And then, kung may makitaan ka da or may na-notice ka nga dugakaspa ka or iban nga symptoms like palangatol, palamula sa buhok, or may dermatitis or ano, you should seek consult for you to be assessed well. Yeah. Alright. Sige. Damo naman kita sa bago nga natunan sa Bombo Pauline, especially sa sa pagtubo sa aton nga buhok or basi may mga concern na kamo dira sa imong hair loss, especially this type of alopecia, no? So mayugid nga makasik kita sa mga hibalo sa mga kaangay ni Doc sa sini nga mga dermatologist. Doc, thank you so much again. Basi may mga gusto ka pa panugyan sa aton mga tagpalamati kag tumalanaw. So, sa tanan ka pamati for today, so ako, I really advise that you seek consult with a board-certified dermatologist so that ang pagkalbo or ang pagnipis ng buhok matap na siya dayon. Thank you. Thank you so much, Doc. There we have it sa ating mga kabong. Panakaupod natin. Diri sa Good Morning Philippines, Dr. Dok Regalado, isa ka dermatologist. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time. 11 minutos sana bilin antas ang alas 12 sa uto. Sa pagpanumbalik sa Good Morning Philippines, Bombo Pauline. Yes, sa pagpanumbalik natin sa Good Morning Philippines, aton man istoryahan diri ang Girl Scout of the Philippines, ang Iloilo Girl Scout Council, kung sa diin maipadala ini sila nga duwa ka participants dito sa bahin naman sa Australia. And at the same time, ang mga ginpang awardan man diri nila 30 years and above nga madugay naman nga nagaserbisyo, naghatag man diri sang ilang service sa Iloilo Girl Scout Council. Bantayan sa pagpanumbalik sa Good Morning Philippines. Makaligad lang ang pila ka importante nga mga panganumdum.